okuşuyorken seni beni uçum deset bir begen uçum günde şey begen kuzdep geygem dünyaga kuzdep atam dünyadan tolkun bulat denizden kuştu çayı tolkun day bol kuzdun cüret day tok kalmagan koldol menen batıl boldum çoğa da okuşuyorken seni beni. Атай жұртым, туған әлім әкенім, жан қуатым, сүйген жерім секетім. Тоу ташының тұрпағының суыңдың, мен көрбөдім пайдасы жоқ бекерін. Сүйем сені сүйгендігім үстен ақ, сені сүйген тақтырыма рахмат. Өлгенде де сенің тәтті жытыңды, жатқым ке көкірекке құшақтап.